Shiga hpe hkam dat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning April shata 26 ya manap shiga ni hpe ngai shi Maran Hpraw Mai hte rau shi Christina kaw na hti shana tang madun sa wa sa na re. Mungkan hkali ana masat ninghtoi hta ginjaw hkamja magam dap kaw nna April 25 ya shani Laiza muklum kata jigrawng tsi hkan gat ai lam hte ndau laika shabra ai lam galaw ai re. Ndai zawn hkali ana hpe shamyit shatsai sa wa na a yaw shada lam gaw, ginra kata e ana shakap la ai lam n nga hkra hkali ana nga ai kaw nna n nga ai masha hpe e hkali ana n kap bra hkra galaw sa wa na, ginra kata hkali ana n byin hkra magam bungli hpe matut n di galaw sa wa na lam hpe Sara Wun Da Shi Htoi Bu ya na zawn tsun ai. Ndai hkali ana hpe shamyit na matu ndai yaw shada da lam gaw i, langai hku na gaw ndai ginra kata e ana shakap la ai lam n nga hkra ngu ai hpe re na, lahkawng hku na gaw hkali ana nga ai kaw nna n nga ai masha hpe e hkali ana n kap bra hkra galaw sa wa na lam. Na masum hku na gaw, ginra kata hkali n nga sai, n byin sai nga tim i, matut nna ndai ginra hta e hkali ana n byin hkra e, matut nna anhte gaw matut n di ndai magam bungli hpe e, galoi mung matut n di galaw sa wa na matu, ndai yaw shada ndai masum rai nga ai. Lai wa sai shaning hta mungkan hkali ana masat ninghtoi hte seng nna, mungdan hkamja dap kaw nna, lawu tsang hkamja rung ni de mung shawa ni hpe hkaw tsun hpawng woi galaw ai. Shaning shagu hkali ana hte seng nna hkaw tsun hpawng lamang ni galaw lai wa ai rai tim, hkali ana jep la lu na matu, lang na arung arai hte tsi mawan ja gumhpraw, arang bang lu ai n nga ai mayak amyu myu a majaw, hkali ana byin shadang gaw, shawoi shaning na hta grau nna law jat wa nga ai. 2023 ning January shata kaw nna, March shata du hkra rai yang, hkali byin ai masha yawng, 400 jan daram re nga nna Sara Wun matut tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten hta mung shawa ni, Piwi ngu ai yum ya hkali grau nna byin nga ai hpe mung chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 2 dap ba, masat 45 dap dung, Sana ginwang ginjaw Sumbwi Yang ginwang gaw April shata 25 ya shani, Kachin Andi Dawng de Wunpawng amyu sha kani namhpam ninghkap masat nhtoi lamang galaw ai lam nga ai. Hpawng lamang hta magam dap de na du salang ni, amyu shi ni, marai 100 jan sa du shanglawm ai lam nga ai. Dai lamang hta Hukawng ginra daju, Pajasan Komiti ningtau ningbaw, salang kaba, Sabaw Lazau kaw nna, kani namhpam Pajasan lam hte seng nna ningmu jahpaw, hpaji jaw shatsam ai lam nga ai sha n-ga, Sumbwi Yang Pajasan Komiti ningtau ningbaw, salang kaba, Jawngmaw Tunan kawn mung, KIO gaw kani namhpam hpe hpyen madung hku gasat shamyit nga ai re majaw, mung shawa ni hku nna kani namhpam hpe gara hku koi gam ra ai, gara hku gasat shamyit sa wa ra ai ngu ai lam ni hte, Pajasan ai magam bungli hta yawng shanglawm ta gindun sa wa ga, matut nna mung, kani namhpam lusha ai ni, dut hpaga galaw ai ni hpe ja ja ahkyak la sa wa na re lam mung mungga jaw la ai. Dai hpang 2023 ning Wunpawng amyu sha, kani namhpam ninghkap masat nhtoi hpe masat masa galaw ai hku, Sumbwi Yang ginwang kata, rim da lu ai kani hpraw nambat 4 tsap ya kawk, 146, kani jang dala 22, yama tawng 600 lawm ai, yama madat masum, gumhpraw namdak hku nna Myen gumhpraw, sen 54 jan manu nga ai, kani namhpam ni hpe, nat jahteng kau ai lam ni mung galaw ai lam chye lu ai. Dai hta sha n-ga, April shata 25 ya shani du ang ai Kachin Andi Dawng de lamang hpe, Sana ginwang ginjaw KIA masat 2 dap ba kata nga ai, dap ba daju hte dap dung shagu, ginwang shagu ni hkan mung, masat nhtoi lamang galaw nhtawm lu rim da ai kani namhpam ni hpe wan nat jahten ai lam nga ai sha n-ga, mung shawa dap shawa shanglawm let, ginsup lamang ni hpe mung galaw ai lam nga ai hpe, shi Tsaw Lang Yaw Ayung tang madun da ai. 2023 ning a Wunpawng amyu sha kani namhpam ninghkap masat nhtoi lamang hpe, shaning shagu April shata 25 ya shani, Wunpawng mungdan shara shagu hta galaw nga ai re hte, Tindung ginwang ginjaw, Laksan N-gum La Muklung, Uma Gindai Gawknu hta mung galaw ai re. Hpawng lamang hta Pajasan Jum Hpajang Komiti ni kawn woi awn ai hte, D-Day statement hpe Tindung ginwang ginjaw, kani namhpam Pajasan ningbaw, du kaba Lamung Nawli kawn, ndau laika hti shalai ya ai re hte, ndau laika hte seng nna, tsun sang lang ai lam hpe, Tindung ginwang ginjaw, Party Komiti tingnyang up, Du Kaba Lawaw Naw San kawn, tsun sanglang jahpra ai hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw, shanglawt ai magam bungli nnan gun hpai wa ai kaw nna, kani namhpam pat jasan ai hpe galaw ai re. Ya na zawn pat jasan magam bungli hpe dingyang galaw nga ai rai tim, mungkan kawn madi shadaw masat hkrum ai lam ni, grai n-gun yawm lai wa sai re majaw, lai wa sai 2014 ning kaw nna, Wunpawng myu sha kani namhpam ninghkap masat nhtoi hpe masat nna, mungdan kata kani namhpam pat jasan ai lam hpe matut n di galaw wa ai re. Matut nna mung, anhte a hpyen madung rai nga ai kani namhpam, anhte a ginra hta hkoi sai lu na matu, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya hte mungchying mung masha ni, nawku makam masham hpung ni rau jawm ta gindun let ninghkap sa wa ga nga nna, tsun sanglang, tsun shadut ai lam galaw ai re. Shanglawt Hpung gaw, shanglawt ai magam bungli hpe gun hpai ai shaning 1990 ning jan kaw na hpang wa ai, dai hpang wa gade nna kaw na ndai kani namhpam pat jasan ai lam hpe anhte galaw ai re. Dai ni dai galaw taw nga rai timung, dai ni anhte mungkan kaw e, anhte hpe e, ndai kani namhpam a, ndai dut shabra galaw shapraw ai ni ngu na mungkan kaw anhte hpe blacklist ngu na tawn da hkrum ai re ai. Dai majaw, ningbaw kaba Maran Rang Seng shi nga ai ten hta e, mungkan kaga hte e pru hkawm sa shaloi, ndai anhte a Amerika wa e blacklist hpang tawn da ai majaw, Amerika hte mung n lu shang ai, i, dai zawn re ai ni nga lai wa sai re ai. Dai majaw, dai ni anhte ninghkap masat nhtoi galaw hkra re ai maga de du wa ai, ndai zawn re ai lam ni rai nga ai. Hpawng lamang ngun ai hpang, dingdung ginwang ginjaw kata rimzing la lu ai kani namhpam ni hpe wan nat jadan ai lam ni galaw ai re hte, hpawng lamang hta magam dap shagu na magam gun kaji kaba hte mungchying mung shawa marai 233 sa du shang lawm ai hte, ninghkap masat nhtoi lamang hpe kabu gara galaw la lu sai lam shi sawk U Ma Shi tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.